Atutan i biaruah ka duhmi hna hi Sarah nu le pa an si. Nikum ah ECC kan Khrihfabu Christmas an kan tuahpiak i Christmas an kan tuahpiakmi thawk in Pathian nih laksawng a pek hna i hika hmun ah hin fanu te a pek hna. Hi kong he pehtlai in tukum 2015 nihin 2015 December 25 ah hin hika hin kan naupa Rang Hlei Thang nih December Christmas an kan tuahpiak ve i cu ni ah cun hika hin Sarah nu le pa zong hi nikum an tonmi kong he pehtlai in tlawmpal te van hal ka duh hna. Sarah nu le pa zeitin nihin Christmas kan tuahmi cu zeitindah a nuam nan ti maw? A nuam. A nuam tuk ko. Si. Tlawmpal te biahal kan van duhmi hna cu nikum ah Christmas ECC Khrihfabu nan tuahpiakmi hna kong he pehtlai in nan testimony te kha ka rak theih tikah khan kei zong kha lunglawmhnak tampi ka nei. Kha nan testimony kong he pehtlai in nan innchungkhar nan tonmi kong kha Pathian nih zeitindah laksawng an fanu te an pek mi hna sining vialte zong kha tlawmpal te a tawinak tein dang kan chim kho tuah law ti ka duh ko. Si. Ni hi kan i umnak 2004 ah kan i um i hika US kan phan hnu zong hin fa nei kan duh tuk i sizung zong kan phan zungzal, operation zong tuah cang. Doctor te nih cun nan nei te lai ti zungzal si ko. Kan nei kho hlei lo. Kum hra tlin kum ah khan December thla kha si. December thla kha hung phan i ah khan kan charge zong ah khan charge khan Christmas kha tuah ding an tim dih cang. Ah khan ruah lo piin inn ah keimah lawng ka ṭhu i hla Ṭial uk te hlah. Hla khoi kha ka ngei i mah khan ka ngeihmi hla cu sermi thil vialte hi Pathian lei lamkaltu an si timi hla te kha ka ngaih i mah hla nih khan a ka tongh tuk i zeitin ka um ka thei lo. Ah khan ka chuah ṭhan ka chuah ṭhan lengmang ka lung ah khan zeitin dah um Christmas tuah kha hramhram in a ka fial bantuk khin um. Ah khan a si kho lo ka ti. Nu le kha ka au hna i thlacam ṭhawng deuh mi pawl le Pathian le ai pe deuh mi pawl kha ka au hna i kan inn ah thlacam thlacamnak kan hman. Ah khan mah cun ka lung ah chuak ee ka ti. Kan nu kha a lo ko. A khua kha har. Ah khan ka chim ka chim i kan i timh bal lomi a si tikah khan ruahlopi khan kan Khrihfabu kha kan chimh hna i an khuaruahhar dih. Kanmah nih cun fa neih duh ah kan tuahmi zong si hlei lo. Kan lung chuak i kan hei tuah sawsawh vemi kha si ko. Ruah lo pin December ni 15 khan Christmas ka tuah lai ti kha ka thanh i ni 16 in fa hi nu te hi a no inn chungah len te lai a rang i cawng kan ti lai maw? Mah kha doctor te nih na hei ruk in um ti kha si. Cun ah aa luai te man lai ni ni khat cu ka ti le ni khat te hmanh aa luai lo. The September ni 16 ah ni 12 ah na nei lai ti si. Ni 12 titi ah kan nei ko. Mah lio zong ahcun pakhat te hei chim ṭhan ka duh rihmi cu tupa hlei tukum i Christmas a kan donpiaktu pa zong hin Christmas zing ah amah te bak in a ra i kan inn ah a ra. Ahohmanh pum an ra rih lo. Cu a chimmi cu Pathian nih zeitindah ka lung chungah rian ṭuan va kal law an inn ah khan tukum Christmas an tuahmi hi anmah fa an don mi a si tiin va chim hna law a ka ti ti phun khin ka lung chungah um e ti i ke minung sinak lei cu kan mah hi kan zoh i fa hi kan ei kho ti lai ti kan zum lo. Cu cu hlei ah amah nih thlacamnak kan hmang lai kan hmang ta hna lai ti ri hoi. Ahcun e kan ti thlacamnak kan hman. Rau hlan ah hi nu fan te cu kan nei kan hei nei. Tukum zong ah amah lila nih Christmas a don ṭhan tikah hin ka ka minung sinak hrim zong nih hin ka tuak i ah Pathian kan hi ka ti. Amah zong zong ah le phaisa piak khat hmanh neimi zong si lo. Cozah nih bawmchawmmi in tuah ai timmi minung si, midam thiam lo si. Hi tikah hin aw Pathian hi. A neimi le a rummi le a fimmi keimah aa timi nakin pei na hrut santlai lo zuding sa ei midam thiam lo kan sin hin dakaw ai phuang ko he ka ti. Tukum Christmas le kan hnu kum Christmas ka hmanmi cu keimah pumpak hrim hi thazaang tam tuk la timi te kha chim ka duhmi si. Se lunglawmhnak tampi ka ngei. Kei zong nan thawngpang ka theih tikah hin lunglawmhnak tampi ka rak ngei ve. Hi fanu te nan neihmi hi Pathian hrimhrim nih laksawng an pekmi hna rosung a si ko ti zong hi kei zong nih ka hmuh vemi si i cucaah cun atu zong hi biaruahnak tlawmpal te kan van neihmi hna a si. Cu he pehpar in a min hi teh Sarah nan ti tikah aho nih dah a min hi a sak? Sarah timi hi a nu nih Sarah ti hi ka sak lai ti. Cun kei nih khan Dawt Khun Sung ti hi kei nih ka sak i a nu nih Sarah ti hi a peh. Sarah Dawt Khun Sung kan pahnih in kan i cawk an ti lai cu kan sak mi hi. Si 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 a ṭha tuk ne. Pathian tu nih hmailei a nunnak ah lamhruai hram ko seh. Nanmah nan innchungkhar cung khuasaknak zong ah siseh, Bawipa nih thluachuahnak he lam in hruai ko hna seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm.